Sam 54. Melmate akipan a humbitna ngen a thumna. Pathian aw, na min in hon hondam inla, na hatna in vai hon hawmsak in. Pathian aw, ka thumna ngaikhia inla, ka kam a thu suakkhete bildoh in. Mikhualten hon sual ua, mi ngongtatten ka hinna hihmang tumin a zong ua, amau ah Pathian a koih kei uhi. Ngaiin, Pathian hon panpihpa ahi a, Toupa ka hinna lentu ahi. Aman ka melmate gitlouhna a thuk ding a, nang amaute na thutakna ziakin hihmangthang in. Keimah deihthu a thil lanin na kiangah ka kithoih ding a, Toupa aw, na min ka phat ding a hoih ziakin. Ka mangbatna tengteng ah na hon tankhe ta a, hon doute tungah ka deihtêl ka mit in a mu ta hi.